oke. Makasih, Om. Kapan pulang? Hah? Habis itu. Lanjut, lanjut. Lanjut. Foul, foul, foul. Foul, foul. Aduh, tambah bos ini sampai sana, boy. Seng tapila ka? Seng tapila kapala? Seng, kapala sih, kapala itu ini sana. Kanan. Aduh, kanan. Kanan. Turun, turun, turun. Kepala gaga saja ini. Ose pung ana ada maeng ini, sa potar ni. Orang mo dokumentasi, ose maniso. Kalau seandainya bos besar ada buat suara, itu baru mana masalah. Cuy! Jauh, bos sana, um. Takancing tu kasi. Wasit kamu bilang angka tangan. lagi. Kerja lagi. Motor kan? Banyak bibit begini. Kemarin kita lihat dia. Sadap e. Iya, Noki, Noki. Pesawat terbang, weh. Kena Andreas Suryadi.